Tari no abo. Agun pani madi boliye. Ei iyeno 20 puruar age madi. 12 puruar age pani. 4 puruar age agun. 6 puruar age boiye. Ei 42 puruar dhatu. Te jemon singiyen utpotti oye. Singiyen hoto lakh lakh manje hajar bidor pele dedo. Pani eno. Hono bele pani ene bejar no pelo. Iye madiyan. Ei madiyan hoto iccho dedon pithibir ujje no hodolo. Agon madi dor gat puro tagi dor muddu. Ekkan no goron madiyan. Madiyan honodin bejar no pelo. Madiyan honodin hije chitto utpotti no olo. Madiyan honodin tomare no olo, iyot to tumi no bejar more hodai do. Ei amattun 20 puruar madi age. Sul hei nok dat tan hoite mut porjonto, iya, gu porjonto. 20 puruar madi age, niye madi guri da tene. Te madiyanot to, madiyanot to dola don, ek daga haj guri to dola don. Ek daga gumbo to dola don, alu to dola don. Te tomar to hoi puruar puro age. Te puro hoi puruar agon. Ama judo puro omo do ame eta marai di. Hoi ta dagon puro hoi du. Ahi no mado. Deti puro pile di puro. Para mo. Eta marai du dekong e mo hi hi puro. Dar puro du. Mur puro. Det puro. Sino puro. Koriya puro. Olot puro. Ujo puro. Gat puro. Ekko diyo puro kaya puro na marai du. Nadi puro. Madi puro. Puro bejal. Tahole sedokkani gurinei guri. Madi ene jete jano ba. Tahole ei to mon. Sonto chitto soja obo, lokki obo. Ogyan mon, gyan obo. Dutti chitto suk sugi obo. Madi dokken guri thake madi. Eta loma naga danta tatu mangkang ati ati mega bakang hadai yakan tiakan. Papadang andang andang udoriya, matalunga. Udoriya, udoriya, matalung, harijang. Bu. Iyeni olode Changma hoda diyen, hoi parong. Ei 12 puruar madi, iye 20 puruar madi, iye madi dokke guri te. Sur, thej, sa, dat, nok, bara adori mudo hona, sit dile du bar, bor adori sigon adori mada gocchi. Iyeni bekkani madi ba. Iyot tale yo madi, iyot tumi bole yo madi, hi madi dokke guri de. Je manje more madi enot jebabe ami hodole, sebabe more hodola don de ya. Te more hodole de santi ba, te hodolo. More hokke ne de santi ba, te hokko. Mui madi enot dokke guri te medo. Ei to olode ogyan, mitte dristi, obudol. Pabo chitto sot, bodong to ini oi, moitri chitto utpotti oi. Siye maje agun madi baguna, pani enor hoda. Pani enore hi gori, joto puruar hajor age, tai di jotan gori. Seni eno joto puruar mile hajor, morodo hajor pele diye. Pele diye hon pani. Iye buroitte hajor, iye purboitte hajor, hatta utte hajor, molino hajor no hon, pani eno. Te oye hon. Je hai tar poran duro, dega dega san duro. Ereng sam poriskar guri de, 12 puruar pani. Tikkang te ma hoite, tik hoite ma te, lo hoite mu, badi guri de, 12 puruar pani. Songkipto bhabe hoite motte, 42 puruar dhatu. Tahole mui pani duk guri, amai duk guri ekko. Hoto gadi diye, hoto lajje ba, hoto sije ba, hoto muro ure tuli diye. Hoto huluk baneba. Pani ene jemon bejar no pai. Amar yo babu rete bejar hon. Motu pani age, motu pani to. Tahole mon santo oi jaiyo. Santo ole tar margo phol bana pada, bana bade hono upai nei, tar mon margo phol pa poribo. Agun. Aguno nai ami hi gori, tumi hi goro, nije tumi jano. Agun sara ko poran bola no chole, mano. Aguno lari langile mori jai. Toma mile morda hiye mo hiye seran agun. Ekkan agun hi? Jormo oine amare budo bana. Siyen ekkan agun, te bana budo bana di. Ar ekkan agun, hei ya jai je, hei hono age sini thage de. Hola bagile, sunani de, sur bagile. Sono bagile hala. Te thage. Te hero to na thage de, siyen ekkan goro, diyen goro. Ar ekkan goro, tada hei, doro hei, norom hei, gorom hei. Piloi mottun, giya dudure udi, Udor bo udor bo gurinei. Dole sije kubani de diye. Sen ekkan goro. Hodom, hodom gore de siye. Tole tinen goro. Ekkan gorom ki? Mitali ma iyot boi age. Mitali mare hoi olode. Mitali ma, tare mui bai sojjo guri no parim. Amo mala do rojja habi dokke. O, ke habi di no dokke. Hi hotte hi hotte, iyan goro mui era gotti. Dudure bakka. Ba asotti. Hiye goro. Siyen ekkan goro. Ei se goro goro. Tole mottun agun age se boroa, mui aguno dokke guri de. Tole rag botto, hitte botto, binoy purana latti olo to. Eh? Sat kom nei. Jen, binoy sutro obhidhamma sigede manjore hobatte na. Nijore longe batte. Je manjore hobatte, manuj to manjore je binoy sutro obhidhamma sigibo. Sibe ihokale dukko ebo, moronor pore norokkan degede diye pottom, te sukko ebo ude norokkan. Binoy loi ohongkar guri no pare. Binoy sutro obhidhormo loi. Karon nijore dome batte binoy sutro obhidhormo. Thik age, manjore dome batte noi. E jara manjore binoy niti, manjore dome batte jara binoy niti sigodon. Ei sigun bortomane hani hani agon. Mole hintu hi jeni. Lej botte hol ela ure paron kina sondeho obo. Se tomar jonno kormo totto hoda. Te soi prokar boiyer hi? Ami nije tani pele, siyen ekkan boiyer. Ar tenglare indi undi hoda ho, siyen ekkan boiyer. Ei eganot sekende sekende, hridoyonot je rokto peletto age, rokto hodoro, sir guri rokto sole. Ete iyot ikko ekkan bore dili, goda iyanot sidi ja. Siyen ek prokar boiyer. Aro pileyottun gorom bhap udure udinei. Udinei bara logge udure. Hajjo anire odom bana. Boiyer utpotti, boiyer sarana udure, siyen ekkan boiyer. Ser prokar boiyer. Aro Adurir moddhe baralot moddhe toledi ekkena puron, uguredi ekkan mugo age. Se dibuttun gaj nigile, nigile nigile ugure thelello, guri dello. No sinor ar puno, hobal buddhi, gele hije ecche gai jana goro. Gai jana goro to dibu no. Manje pai hana hana, na pai hiye guri dibu. Siyan olode gai jana. Gai, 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 tuma dao de ham dijone gele tuma dao. Gai jana gorot dede. Usut guri fele dide boiyer na. Agi lu. Kuno tabo goda suju golo. Akko jedi. Se to boiyer na fele dide. Siyan ek prokar boiyer. Dui, iye hodo pai. Arekkan boiyer. Uri sakkede sakkede, adu iyeni ai niya phan diye jai. Boiyer oi. O tumi di poso, poso ni siyan ekkan boiyer. Ei soi prokar boiyer. Tahole boiyeran jebhabe age, mottun do soi prokar boiyer age. Ei je prokar dhatu. Ei je gobesona gorana, proti sonnasi jebhabe joli diya. Tahole hojje ere gal no badibo. Osanto pittibi santo obo. Osanto manob somaj santo lokki oi jebo. Di dol, tin dol manuj egottor oi jedakko. Hoto suk, hoto anondo. Jemon mui. Jiyo, tin ingreji, mo sijjo mondoli hari lolegi, mor do noi sidu, kormo phol. Mui je huji mone, sedu, tin ingreji mui no gotto. Ei dhormo purele, ekbar dhormo purot ecchong. Ene bujjo, tui gori de eriyo, hoto anondo, hoto huji. Manje adi adi, bande raire, bhat thon dile goi. Sotte natte lada pada dile goi. Onek mongol obo. Iyohale suge thebong. Mole suge thebong. Asa ami galo thebong, huji raji. Jemon mile morot gele adi huji. Jemon bhikkhu sromon sale, aji uji hodo modur modur hoda, hotokkan anondo utpotti oi. He jagat, porogal lomar bhantere, obu elo na hi elo, biyon nongro, sudomu dekko. Aro boddo diban bere ekkena sudomu dekko. Mone mone hotte edera re manuj hi icche gora guri. Hi sudomu dekko. Eto mon bhai era tomar loi patte do ni, kabala tumi ago hoda. Le iye buera, iya, uringera. Ahi aro jibon mudi olode. Andon manuchun. Dile, ai ekkan plate tone rakhon, ei gobor. Porogal maro andra dile, koi thai kololo. Hoda diban dere dile thai kololo. Sajor, sajor diban dere dile koi thai kololo. Te moi yo dene de. Mo te sen hi ai mo. Mane sa go, te sok dole selu. Mane ano lo laju se bai ke dong dong, lo bai ke dong dong. Tui saham nei diye de. Siyene, hi hoide hotta lomar bangga hakke de. Rugi ne bhal rugi ba, undi undi hoide. Ede jatte mare hele bote. Oda, ki to mana uttor bara de hajile. Hotta tulon no. Tui tara sudo muri ami de jeni. Hotta tullo. Tui sin phalai, sin phalai, sin, sin, hoina lam nei. Ei je nijeke gori paribo, manosik chikitsa. Ho, ho, hi holo? Sittun dhori more dele agon, more dele agon. More dele agon. Hoto ekkan ucche gore, sudo muri dele ekkena hosto. Ajiri muri dele. Hoto ekkan mono santi ede. Lada ho, pada ho, sotti ho, natti ho. Nekko mokko loi judi bujo parat je pare. Uju no hele yo, iyo. Era maj doi dud dabana jai ije hola. Sagola hi? Agor bile, hi? Guror bile atti, sagolor matti, suotte. Guror atti ta guro agori suot, sagolor matti, sire bojotte ni. Guror atti, sagolor matti. Atto no bile paitton jumira di di. Suot adi. Haino sotte donno judi barano. Siyo gano solo ba. Mokko judi mone kore dile. Ota tu more guri, iyeni guri no par, ne, hora. Judi homikka yo de, labi pile hewa, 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 hewa. Pile ari. Subo bo? Suk noi. Agol suk moner suk. Monor santi. Nege muge bujo parat jene je, dinno duk gurinei guri. Umiya dana solo ba. Udunu mere bacche loi bo. Amana bacche bacche hada era uju golle loi ho. Ilo. Mokkuyo hudi age. Nekkuyo hudi age. Puoji nago. Peleili, nagor najodon. Bapure dele najodon, mabure dele najodon. Bapure dele dole sumodon do. Giri isu. Uju no hele ilo ne no. Ei sikke mono malinyo gorana niyom noi. Nege muge. Nege muge ame jen ekkan punyo. Se punyo anore debo debi songkar dokke lalon palon goro. Thik ama durlob bhikkhu sromon. Ari judi hudi dele, hattun judi moitri dele, bom na goro na goro tabe pa. Teo judi lub no gore, teo judi hingke no gore, hingke no dega, ontor dage no dega. Hoto ekkan ama durlob, ei je durlob jinghani iya, ar tentina sondeho bagi jibonanot. Puro bittinno oi jiyongoi. Sat Ingreji hoite ecche bortomane 25 Ingreji. Hintu mor hono hoti nei, 32 bojore tule dolo, mui ecche sugi agong. Hi je sugi agong? Tumi jodi mor suk jodi 16 bhagor jodi ek bhag deda, tahole mone hoile lega pora sikke joggotar hono dorkar nei. Susikkha joggota dorkar. Tahole tumi susikkha obar tumi chesta goriyo. Ei jeni olode Buddho hoda. Ei hodani punni hoi. Mor sottur hiya. Iyeni hoi. Lokkho lokkho mile morode more manu. Daika. He, 11 sottur. Ei oborattan loge jonmo. Hono ekkan. Sena hoide ma pejjo hoi. Ma pejjo to holi. Elaga dogo omuk tomuk. Ei je chittobo, ei sari mohabhut bhabona. Ei toma dokken buro mili, buro morot. Ei je nana ghor songsaro sinte gotte gotte. Hokke boyos gele boi thang no pela. Moronot do jabo tomare bacche agi. Hokke moronot do jabo loi tumi lak pabi oba. Hintu no janor. Ei tumi anya buro degu. 70 bojor, 60 bojor pore goccho, puoji debe, puoji dile, bo, puoji, bo anana, bo dena dujja oye, ghor bari, ja guri oye olo, ikke hebar somo, tomar te sari mohabhut bhabona gore do, oye de. Sari mohabhut, mor manu sriti bhabona. Seni jodi gori gori tumi obbejo, ei ogejo, mrittu boyo, je hosto, ema tumi mukti peba. Jemon ama gubu, Prai hoibo, ama gubo tinno mok loye. Hoile ekko mok loye, ekko mok ami di. Along, milebo. Orthat, olong salo bu madi hedo. Thik hole sombor hedore oiyo, te ama boro ma muri jebo, ami no degi boro ma. Thik hedore olode ama jettabu, sombor hedore olode ama bappu. Agubo osuai nei, akko mok lolo. Ui benne boitte to huttoni ma pore. Huttoni ma pore lolo, thik hoi no pari, ekko mane dibo ma oye. Huttoni o juon elo thama pore te nam no pai. Dibe mori gelo go. Mori jenne jodi no lagbo, agoro dibe, se goro na dekko na dibe se thik hoi no pari, dibe no goro. Aro osuai olo ama adu. Aro ekko mile lolo. Se mile olode sajje mile. Puro puro hoi jeyon do. Bacche longi no doccho, sajje mile no loyo. De bacche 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 de longi bai no. Hai, hai, kene hele do. Hono osanti nei. Tumi aju borongal lobiyotte reyo. Ami he no. Hono bole ami aju borongal lobiyotte ami he no. Ajuri ar ama nanure aju dekke dego. 113 jon dede ama. Aju dede 108 jon dede. Amar 113 jon dede. Side side hi oi jai. Aro bole bole ladi bathroom gora uthi dede dede. Ei sekke ami ui dede. Ei, mo aju to dekke. Ekko gan gai di, huri hoye no gan, no sigon. 1968 Ingreji sombhoboto sunyo. Tenga goni, bojei goni, ijebo. Tinno muk, dibe muk loluk, dobo muk, are muk, atto muk loluk, ei muk loi jol jagolo, jol jagolo purine puri, bujo gora jei no parinne, ei lunge ugu uri jabo, guri giddege hani do ama aju. Sekke uri jabo do. Giddege hani do. Ei to kemon hudu boitte aju, atte aju. Mukko tu tinno lolo. Hubon dai, oi tomare mukko hoda ham hudu lolo. Sigon da. Hamot jebe. Hamottun ebe. Telle lejja gurinei. Mukko judi ajong ajong lak pele. Boji judi nagor dole lak pele. Uduno bhat hei peleyo. Ba 1 ghonta pore bhat hei peleyo. Hi oi? Hamot jaji uno jadon ele mukkore judi no matte dele, rag rag dele, jaji majji, apna ajara, boji unore ladi, ujure ujure hana. Era matte bhat gele, muroli bodi no jome goi sigon da, hoyede. E, sittun dhori mui muk lodung puro age. Ui no pare hi hoide hi. Mo to puro age mo. Same hudile daru di pare, daru di na gom oi pare. Mo ui guri daru, daru di. Hoda diyo no, ibik ba diyo no. No nije nagor nagor mari pelam den. E mileune morottune tumi, mileunore mari pelo de hiyo. Bikka binne mugure ne na to. Miye miye dege dege mari pelo de. Loba miye diye sut sut del seni do, guli den hokke porana jai diye thakbo mora. Te hoda do balukkun holo, hoda do hole hono no huro oi. Te iyan bela gom bela no bela mui hobattun noi. Te ikkine olode tumi bekkun ekota boddo oinei oi. Ecche je hiyongani, jeni hiyong age, jeni hiyong tula pore, Buddho mondiro dol guri paronne chesta goro. Ei je amar je abar dabar tomar amar lage, Gautam Buddho mondir, Sibuli Buddho mondir, Upogupto Bhante mondir, sigun tuli paronne chesta goro. Ekkan hiyongo, kompokke nirapod, ei sigon sagon hiyongani, atto dojon bhikkhu de pare para, ghor bari, ei Brahmacharya hi hi lage, palade. Se somosto ini subebosta, tumi santo sitto lokki mondor guri di paronne chesta goro. Abri jabri tenga no tullo, abri jabri tenga no makko. Karon tenga tulile tenga magile sorboccho 2000 pai. Tumi bektigoto tumi data nigilo. Te tumi to ho, toma ama purbo purush amolot goda sodoro dukkan gurinei 12 ana puje joma guri no paro. Oi na no goda ga? 12 ana puje joma guri no paro. Te age tumi lokkho lokkho koti koti tenga ijeb goro. Se jaga ami bile 10 jone milinei ekkan gaijana ghor tuli dibo. Ami bile 20 jone milinei ikko bhante theba ikko room banei dibo. Hai jone tumi bhag goro. Te ikkine manuj mon manuj obab. Nije bektigoto ikke manuj mui gorib bichar no gorong. Onno jado hoda bad di, ei Bangladeshot je bosobas goro Changma, tomare mui gorib no degong. Buddho mondirot judi guruttopurno hiyong, hiyong tulode, somajo hamot 10,000 tenga diyenei. Hotat guri judi to gorottun poribarottun ekko judi thade pore, hospitalot neja bole 10 lakh hole 10 lakh tenga nigilo. Je hono doliye manje judi obohoron golle, moi do obohoron gor. 12 lakh tenga bai nole mora bo hoda. Ei do bidire 12 lakh tenga nigile. Tahole ikke tenga dan nei. Mon manuj obab. Tahole tumi se obohoron gotte bipodot pole hakke je tenga nigilo. Tumi susto sorile tumi tenga nigile nei, biyar moddhe tumi jor goro. Henjam je hodaga, ecche bile mui odu goyo. Ecche bile ghor bari tullo. Jekke mui 10,000 tenga peyong age, sekke do songsar solli. Jekke bile 20,000 peyong, sekke do songsar solli, ikke do 50,000 pang. Hei tin no parong. Ebabe guri tumi sorkare jage tumi. Se mor satto noi. Ei bhikkhu sromonor sartok noi. De de tar sartok. Senotte geni hi? Tara gurutto don hi? Podot ham gorana. Jara podot ham gori diye, ei din punyo oi. Moronor pore ei punyo oi. Onirban kal porjonto punyo pai. Bihar mondirot jara ham gori diye, tara kolpokal porjonto sari baj bono jan, biline sastro lega age, honno pudi tuli dibi, punno pudi tuli dibi. Manje pudi gone pudi no. Tar sobdo bole pudi, pudi, kokko pudi. Pudi gone pudi no, pudi. Ekkan ekkan guri tuli dibi. Re din punyo. Joto din bhobo songsar obotte trishna hoi no. Punojonmo nirod no. Sedok din porjonto je punyo pholani peba. Sari baj. Phul baganot ham golle. Thik sannye guri punyo obo. Pani line-ot ham golle. Sob sajede din punyo oi jebo. Bujile hodagani? Ini esthayi punyo. Ihokal porokal. Iyen ora suk santi dibo. Hi hi? Monot thebo na no thebo? Pot ham, podot ham, bihar mondirot ham, pani line-ot ham, ar je phul baganot ham, ini mongol oi. Ei mongolani ama hono ham noi, tomar ham. Te senotte jao, otit bortomane ja kichu oye, jemon bollo te, bap diye chairman iye jemon holo, sabek chairman hoyto, sabek otto ami bap diye sallo, sabek chairman. Mongol bap diye chairman. Bap diye chairman no jiyen holo. 21 bojor lok bhante loi aro oyonne mon manuj age bibhinno jol jagolo sonde gora guri karone dega oi, oi no pari. Ek bijje mor jonmo gote gun kudummo, mui tarare sei, mui hintu sei no pari. Hitte bile sei no pari, kudummo olode di poroa, kudummo olode tin poroa. Ek poroar kudummo, jonmogoto kudummo. Mar huledi, babor huledi. Sigun olode ek poroar kudummo. Arek poroar kudummo olode jora bondhon. Jora bondhon ole kudummo baro. Dui poroar kudummo. Arek poroar kudummo olode punyo guriye kudummo. Sil paliye kudummo. Itiya hodani hoide hosse nijje palon golle, bujibar chesta golle, bujine ene bicchej gorine achoron golle, sibe olode dhormo kudummo. Ei tin poroar kudummo. Te tumi prothom ditiyo kudummo, titiyo kudummo ago. Jonmogoto kudummo, mar huledi, babor huledi kudummo ago. Te onek pijenga, mojenga, hutto dedenga. Guro bei guro une jora bondhon, siniyo kudummo ago. Dhormo kudummo judi oi para, tomar ekko mile ni nake. Dhormo kudummo oi no pare, une. Oi indro abare, kudummo dong na, ek guri di. Dhormo kudummo loi more dano. Dhormo kudummo beba. Senotte olode, boiyot peyibo. Sunando bhante lekke boiyot peyibo. Peyinei Bono bhante tujjo gocchon. Bhante. Ei. Giti gitittun bile ekko judi mukto oi gele, babor huledi, sat purush mar huledi bile, sat purush, 14 purush bile mukto oi gele oi ne no? Bhante hotte, hudu biyocchi. Mote bhante, Sunando bhante boiyo, hi boi? Mo boiyo nang nei bhante. Ta bile gile gile sadhu tun lekke de. Boibo na man mate. Bhante hotte, oi, aro oi, holo. Mone hene oi, hene no. Judi giti kudummottun judi ekko duottun ajor oi, ba ajor oi de hodot di, jibonor bodole te dussilota achoron no goribo. Te hoide odhikar agede, ta bap ma ikko tumare hobar odhikar agede, punyo goro. Gorot je je hoi paribo go, dagi dagi hoi punyo goro. Tumi no lagone, more ekko manje manodon. Te idukko manje pujodon, tui no laganne, ella je tore sari no patte bajjo silo baneye pan. Bajjo ne bihar moddhe pujo kormo guri pan. Se orthe olode mukto oi jan do. Ar judi ulo oile mukto no. Jemon Siddhartho sugundi no elo, Suprobuddho. Siddhartho sugundi no elo. Debodotto. Age olo Buddho jora, Bodhisotto jora bondo Buddho. Ah, tara hene norok gela. Ulle ulle no obo bhante. Ei manile jukti. Jemon Buddho sasonot ekko sonnasi je tar pua, othoba di, jibore bobore sittu dine guri, bhante bore sittu dine guri, piyot jeba, itto hudu. Tara jebatte jeba, jemon more itto hudu dine lagi itto. Mo pijena ta sigun ta mo pijena. Jebatte itto. More jebatte ina tara bhikkhu songho salam golle, Buddhore salam golle, ei sini punyo bare. Sidu ne uri jai. Ei se oddai mukto onne. Te sajje tumi se line-ot ole, ar tumi thele mui te mote. Ar tumi no thele mui te mote. Si, jab no. Te ikke jao. Bohut hoda hoide idu bekkune te hola sot pela, bana sot pele hodo na. Sot peyo, lala baji thele, nete thele, obohela, sora doi honne dinno no ade. Je hodani hoi dilo, thanda mada loi sinde gurinei, moitri hoda, bibhinno hoda tomare hoi dilo, songkipto bhabe, ei hodani sunine jodi, sotto mittha jachai bachai, dujjik sujjik jachai bachai, ei Mongol Sutro jachai bachai guri pare para, upojukto tomattun gyan ok, te sottoanore grohon gurinei guri, jedokkon magedi nijokken no puro, sedokkon porjonto sotto dhormogan pale pare para, upojukto sahos, dojjo, sojjo, sroddha, bidde, gaichomana tomar bariye. Bariye ne, porokale, jahate, ihokale jodokkani jala gotte phe, tumi obade. Bobissotkale onirban kal porjonto sini no pedo, saiye tomar sahossen bariye jok. Bariye ne, jenor obabe idu hotto na hotto bada, durlob manob jibon lab gurinei, iyenor obabe. Bujile to hodagan, iyenor obabe. Tahole ek hodai bhumi rade, hotto bor, rada rade. Siyen jadi poripurno ok. Ta poripurno oinei, moribar agedi, alola dulola sik mon tugi, huji raji adong adong, nadong nadong, mon manujor deho mondo, jinghaniyan hadei hadei. Moribar age, hono ekkan ohudol paiye pap kam judi guriyo thago, sini ekkano monot no udine, punyo mane monot udine, sei mela sugo, mela diye manuj upoma donna sena dokke, hudolani monot udine. Jahate moribar age, kompokke durlob todu manob dego, anole dol pot, sonar pot, duk pot, sonar pelen deinei de deho dik gurinei guri, manob kulele unnoto manob, sommok dristi, gyani jat, doyalu, nirogi, ayu biddo, susil, sanye manob, manobi jonmo loinei manob suk goron. Debo hule gele sommok dristi. Durlob manob jibon pobitro, Buddho dhormo hingse goriye, ogyan debo putro man no oinei, sommok dristi debo debi oinei, debo manob uttom uttom sukkoni, sreshto sreshto sukkoni gurinei guri, poroborti jahate tomar moha prithibi dhongso obar age, ei amar Gautam Buddho sasonot jahate tumi mukto oi jei paro. Gautam Buddho sasonot jodi mukto obar jebar jodi tomar agroho no thai, Arjo Mitra Buddhore guri sebar icche thai, moha prithibi dhongso obar age, je Arjo Mitra Buddho je ebo, tar sasonot jahate tumi durlob manob jibonan Buddho utpotti ole sekke tumi jonmo loinei loi. Buddho mujungot ekkan hoda suninei, othoba diyen tinen hoda suninei tumi somosto jonmo jonmo kolpo kolpantore ja kayik bachonik manosik oporad ham golle, sini bekkani dhongso oinei, boj oinei, jonmo jonmantore pujor kormo gurinei, se punyoni egottor oinei, ekkan din hodale suninei tumi, riddhimoy probijje peinei be, atto domon, chitto domon, Buddho dorshon dhormo lab, obijje trishna oi, sari ejje chitto gyan poripokko oinei, tumi jahate duo songsarotto monanore mukto guri ni paro, ei boran dinei de hodagan thum guri dilung ebo. Sa